Fiesta ni San Felipe Neri, may sa apadi. Ti pinundar na ti kongregasyon na priest in the oratory. Ito kasi ako madagitay papadi nga adda jay oratory, adda jay kararag oratso kararag. Adda ti Blessed Sacrament jay prayer room. Apayang na ipitin bagana, ngamin ko na mas effective ka no, ti panangibanghelyo, panangiwaragawag, tinaimbag na damag, ti padi nga agkarkararag, no, ti kararag, ti tulbog na, kasakas diya ti puntos na. Kung narigat ti agi waragawag, maawan dumdum naging ka, narigat ti agsao, no awan ti di audience mo kahit nakamangag. Wala ko matatta. Pagkaralabas lang ang tilugan ng duman na rodor pa iti tudo nasla awan. May sangat challenge kada giti agsao oray mo dahi mang magdadak ti recollection kada dati retreat. Ti mo na nga kitaon di jay lugar. No convenient mo lang no may maibagay mo lang na pagsakwan. Kano na kastoy nga open na rikat agi persakat isa undak lumangod da. Doon din nakakubong na naulimag naglakat ang maalam di jay kaya mga style. Kasi kung kunana ini agsermon kami, kunana di jay mga isuro kada kami aga ti subject na ti homiletics jay agi homily. Kunana siguro na may maya kamakita tayo na pas ano tila ingyo, kunana. Ing kayong magkadagita bus. Siya at ang dahi bus kaday tayo aircon ng dahi tayo ngayon minibus kuma. Na nakabitin ka. Kuna tinasan ko nasura. Kung ka na may dyan niya. Halaan na dyan ti balagin, simbaan, ti ayan, ti Apo Diyos. Ore dito iluba. At dani at saan to agiwaras ti sobre. Di mo talaga dyan ang sobre na dyan. Saan to agkolekta. Kasi di ko namin, ti challenge na. Kas ano nga, agsao ka, ijay lugar, nga awan ti mangdeng-dengeg ka. Kas ano nga, agi-proclamar ko tinimbagadang, ijay, awan apulos ti mangdengeg ka. So, karit na talaga, challenge na talaga niya. Imagine mo di rigat, dagidi misyonero, nga imay ng Christianize kanya kayo. Kala ko masika, Espanyol ka, umay ka ditoy, Ilocano, hanlang Ilocano, itnag, wano, handa kayo makaawat ti Tagalog. Ka Espanyol ka or English, di pagsasaon ka, nagadidanungan ka, awang mo ti makaamong at makaawat, apulos, ijay ibagam. Nya nga tanga rigat na dahil tanga agi waragawagan niya. Nya nga rigat na nya nga rigat na nga agsao ka kadagit itatawa awang kung mas makaawat king ka. Gagawang kunak mo, kasama ka ti sakripisyo kadagit ito yung misyonero idiinmay da nga nang iwaragawan. Sa bagay, no aramid ni Apo Diyos, dayabot ti pagsaltitan na niya, uray no haan nga nasaya, di pagpagap, uray na awan ti ibagbaga, no ni Apo Diyos ti agdaraw, agdalat ka mensahe na. Tati mensahe ni Apo Diyos, haan laan na di ibaga, di wagas ti panagbiyan, di wagas ti panakilangan, at the mensahe ni Apo Diyos iyayan. Iso na ti bagbaga na ti ebanghelyo tayo, sikapin siya ama adda kumakadata, adda kumamot kadatwada. Iso mahaan laan na di panagsao, di wagas ti panagbiyak tayo, di panakilangan tayo, mabalin nga agsao ni Apo Diyos, iti tunggal na isa na tayo. Isugarod na di panangiwaragawag da, ni kunada, at adda di kararag. So mga dagiti nalaing nga speaker, nalaing nga agsao, nga mangtati recollection kada retreat, no daduma ka kunada ka, haan na di ibagam, no di kararag mo, di adda na ito tayo. Kinuyak na tayo may ti panagbiag tayo na kakabsat mabalin. Kalati ko na pa na tinagkasar tayo biga. Hanga masapong nga, ginubsangan, binugkawan,
Iti pa nagbalbaliw ti partner ka, nga masapol nga mga baka. Hindi kay ginasayaat nga langin-langin, ginasayaat nga panagkadwa, iso ti kapintasan nga panangisuro. Bukas di mo ati kalit na kanya tayo. Ang nga di dya ibaga tayo, ang nga di dya ibalikas tayo, hindi ka di dya wagas ti panagdiyak tayo, iso ti pakaawisan dagiti tao. Iso ti, dala ko maritigin tayo. Muda tayo kung mga idadaulo ka, marina dala una yan nga, adda ni ako Diyosan, iti panaglalagan tayo, panagkakadwa tayo, uri ang kaagawawis, automatic na sumunod. Kakas dyan, di panagsauni ako Diyos kanya tayo, haan laon na ti balikas, uri pwede iti pasamak itibiyag tayo, pitaon nyo. Uri kami tingitan ti gulong, no adda mensahe ni Apo Diyos kada tayo, makapagsao isunan. Maawatan tayo ti kayat na naibaga. Iti kami tingitan ti pandemya, mabalin nga adda, parparipirit ni Apo Diyos kanya tayo. Katila na patagdita, riknaon tayo, no niya di ko na ni Apo Diyos. Pakiramdaman tayo, no niya di ko na ni Apo Diyos. Iso nga, di dyan nga rupi, sa tayo lamangod dato'y maagda na ununag, panagkararag, kas na ko na ni San Felipe, nga tinabimpintas na panangiwaragawag, masapol ti adunga kararag. Masapol ti napudno kararag. Kada dyan mo ti awis na kara tayo, baka kurang pa dyan kararag tayo, baka masapol pa ti napudno kararag.